بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана а 12-гӀа долу хьадис хьаоьцур ду вай, Ӏумдатул Ахькам чуьра. عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Абу Айюбас дийцина хьадис ду хӀара: إذا أتيتم الغائط, шаьш арадаханчул тӀаьхьа, вай хӀинца элира-кх вай хьалха хьадискахь, вай арадахар дуьйцур ду аьлла. Цуьнан адабаш дуьйцур ду вай, муха ваха веза, хӀун дан деза. Иза аравахар вай цӀанох цӀано а ю, вай динах дин ду, и аравоьдуш цӀе кхочам болуш аравоьдуш ца хилча, ламаз эцар хир дац цунна, ламаз эцар ца хилча, ламаз хир дац цунна. Цундела и уггар чӀогӀа Ӏибадатах гӀуьртина Ӏибадаташ ду ерш. И цундела массо а бусулба стагана хаа дезаш ду ерш. إذا أتيتم الغائط, элира бах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш арадаханчу хенахь. Шаьш арадаханчу хенахь, فلا تستقبلوا القبلة, элира бах, къиблате дӀа ма доьрзийла шу ваха ховшучу хенахь. Къиблате дӀа ма доьрзийла шу, بغائط ولا بول, шаьш доккха гӀуллакх эцна баханехь, жима гӀуллакх эцна баханехь а, къиблате дӀадоьрзий ваха ма ховшийла шу аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ولا تستدبروها аьлла. Къиблате дӀа а ма дерза, оцу къиблатан букъ тогӀа а ма дерза аьлла Делан Элчано. Къиблате а ма дерза, къиблатан букъ ма тоха аьлла, шаьш арахевшича. ولكن شرقوا أو غربوا аьлла, амма аьтту агӀор я эру агӀор, малхбале я малхбузе дӀаберза аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш гӀуллакхе дахача. Цундела, амма хьадискахь деанарг малхбалехьа берза я малхбузехьа дерза аьлла, Делан Элчано хаам бина вайна, амма яра Мединатехь ду бах Ӏеламнаха. Мединатехьа, хьо къиблате дӀавирзича, хьуна эру агӀора, вай, эру агӀор малхбале хуьлу, аьтту агӀор малхбузе хуьлу. Иштта, муьлххачу меттехь хилча, кхузахь ши сторона важна яц, кхузахь важный къиблат ю. Къиблате, миччахь хьо валахь, къиблате дӀа а ма верза, я къиблатан букъ ма тоха аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза ду вайна кху хьадискахь дезаш дерг. Иштта Делан Элчано вайна адабах адаб гойтина, тӀаккха Абу Айюб ал-Ансарис бах кхуза бухахь дац: فقدمنا الشام فوجدنا مراحيض قد بنيت نحو الكعبة. Ӏарбоши цу хенахьа, церан иштта общий меттигаш ца хилла церан, специальный меттигаш, хьашт кхочуш меттигаш ца хилла церан. Хьашташ ца хилла церан, амма Сири уьш, Сири йоккхуш шаьш баханчу хенахь бах Абу Айюб ал-Ансарис. Шаьш Сири хьаеккхина цига чу даханчу хенахь уже цига чохьа и хьашташ карира шайна уже хьалъюьттина лаьтташ. Хьалъюьттина лаьтташ, къиблат агӀор юьттина лаьтташ, хьашташ карира шайна. И шаьш цу чохьа оцу къиблате а ца доьрзуш ваха ховшура шаьш, АллахӀе гечдар доьхуш, къиблате а ца доьрзуш ваха ховшура шаьш цу чохь бах Абу Айюб ал-Ансарис. Цо билгалдоккху цу хенахьа уже хьашташ хилар Абу Айюб ал-Ансарис. И шай ца хилар, церан ца хилла иза цара, вай ма хаари, дуьххьара Делан Элчанна, Элчан дуьрсинчу хенахь амма уьш дӀога юьртара ара а болий боьлхуш хилла шай хьашт кхочуш, зударий вовшах а кхийти, зударий боьлхуш хилла, боьрша стаг амма ша воьдуш хилла. Иштта, цара иштта кху хьашт кхочуш хилла, цул тӀаьхьа амма Мединате уьш хьабаьхкина уже, мелла а царна дуьне довза доладелча, цара кертахь уже йина цара иза, и хьашташ. Иштта Делан Элчано вайна адабах адаб гойтина вайна ламаз эца воьдучу хенахь, ара воьдучу хенахь муха ваха веза. ХӀунда аьлча оцу къиблатанна, къиблате ма верза, хӀунда аьлла цо, оцу къиблатан лерам беш, оцу КаӀбатан лерам беш, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан лерам гойтина вайна, и оцу сахьабаша Делан Элчанна амранна муьтӀахь хилар гойтина кхо. МуьтӀахь муха хуьлу уьш, шаьш Шам яьккхина уже хьабаьхкича, шаьш уже аз доцург царна дагахь хӀумма ца хилла, цу чу бахча шайн къиблате дӀаберза безар. ТӀаккха шаьш гечдар доьхур бах, АллахӀе гечдар доьхур шаьш, шаьш бицбелла ваха хевшича бах оцу Абу Айюб ал-Ансарис. Амма шайн ма-хуьллара дӀадоьрзура шаьш къиблатера. Иштта Делан Элчанна вайна дикачух адаб гойтина вайна лерам, АллахӀе царна болуш болу лерам бу иза, АллахӀе къиблат ю иза, Дала гӀоттина къиблат ю, цундела цу агӀора хьашт кхочушдеш ваха ма ховша аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, амар дина вайна. Цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, яра дуьйцуш дерг эрна аренахь ду аьлла. Эрна аренахь ду, цӀенош чохьа, я кертахьа, кхузахьа дуьйцуш дац аьлла, хӀунда аьлча Ибн Ӏумаригара хьадис деана, Делан Элчан цхьана дийнахьа цӀенош тӀе а ваьлла, шен йишин цӀено тӀе а ваьлла хьожучу хенахьа, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кертахьа хьашт кхочушдеш вехаш гира шена, къиблате дӀа а вирзина аьлла. ТӀаккха цо и хьадис деана, и тӀаккха Ӏеламнаха Кхузахь лууш дерг, иза керт чохь волу ден Делан элча дӀавирзина хилла аьлла, иштта шархь дина цунна, и цундела гергахь дерг, юха тӀаккха Ӏеламнаха гергахь дерг, Делан элчангара шегара амар дина хьадеанарг, иза дӀа ма дерза аьлла ду, цундела иза квартира чохь делахь, миччахь делахь а, дӀа ца верза хьажа веза, валлаху аӀлам.